Gɔaa kɛ message dee wä kä män. Kɛ dhɔr jɛn ta̱a̱ dee na ciɛ ku nɛnɔ. Kɛ tɛm mä yɔw jɛ. Kɛ thilɛ mɛ gɔaa mɛ tɛsin. A taban kɔn diaal kɔn kɛɛlä. Kɛn diaal kulu nɛ ti carɛ kɛɛlä thilɛ ram mi gol. Cäŋ ci nɛn a Anyuak. Cär ni kɛ puɔ̱nydä. Dee raan a guic kä ɣöö nɛ kɔn kɛɛlä thil kɔn different. Lakin gua̱n jiäkni la yiëë mi jiääk ɛn tɔ̱ ti pieth kä kɔn. A bi wuni kɔn ba rɔ̱diɛn näk kiɛ bi tha̱a̱ŋkiɛn ba rɔ̱diɛn jak kɔ ba rɔ̱diɛn muc ciaŋ mi jiääk mi cɛ kɛn ɛmɔ. Min bia ŋa̱cnä gɔaa ɣöö ji̱n ciek lak ti kɛ tɔ̱a̱w rɛy lɔaacdu. Mi bi kään kɛ gatdu, mi bi kään kɛ kuɛ̈ɛ̈du. Kɛ ɣöö bia i̱ guic kɛ ɣöö thuɔ̱k ɛ puc ŋän nɛɛnɛ jɛ puc ɛ gua̱n jiäkni yɔ̱k ɛ gua̱th diaal. Okay. Yɔ̱k ɛ gua̱th diaal mi tɛm mi guic yɛn ɛ ɣöö nɛnɛ dhal yɛ. Ɛmɔ nɛn kɛ nɛy tɔ̱kiɛn bɛ kɛ dhal. Kɛ mɛ nɛn ɛ lia̱a̱ mi tɛ kui̱ mënɛ run bä mɛ nɛn ɛ tɔ̱n bikɛ li̱w bä. So kɛ jɛn ta̱a̱ mëë kɛn ɛ go̱r yɛn bia dun moc kɛ nhööm mä gɔaa kä bia tekɛ ciaŋ mä gɔaa. Kɛ gua̱n jiäkni in tädi bɛ kɛ kä bɛ däk Gambɛl bɛ däk. Mɛ cakɛl tɛ kɔn tin lat ti ɛ tëë kɔc lat kɛ wukin mä bäär ɛlɔ̱ŋ ci muɔ̱n tädi. Ci muɔ̱n tädi thiɛn bä la̱r ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö yɛn män ti män ti män kɛn kɛn yɛn wuni. Ɣän ciek kɛ li̱wdɛ mɛ la wi̱i̱k ɛmɔ. Ɛ ɣöö mɛ yɛ nɛn kä ɣöö mɛ tɛm mi ci wurdä. Bi kɔc pɛn riɛm. A riɛm na la jiɛc puɔ̱ny kɔn. Okay. Kɛ riɛm la nɛn ɛmɔ yɛ riɛm la te puɔ̱ny ji̱n ciek mi la bä kɛ pay kulu pay bi riɛm ben ɛn jɛn riɛm nan kuan ni cak ni wuni. A ti ti̱ni bä kɛ la riɛk gɔaa ɣöö bia dun bum. Min te ni jɛn thi̱n te tha̱a̱ŋ na ti la ruac ɛlɔ̱ŋ ba wee ŋu mi naŋ ji̱ thi̱n. Rier mɔ rier buay. Mi ci raan nɛn biɛ jiök ŋu mi naŋ ji̱ thi̱n a yäŋ nɛ ram ma li̱w kä America. Bi lɔwdu bɛ jiääk. Cäŋ ram mi ci mɔ raandu. Ma cäŋ ciɛ raan kuey mɔ nɛn bi lɔwdu bɛ jiääk. Dee ji̱ naŋ thi̱n. Ɛn ɣöö ji̱n kä ji̱ a ji̱ raan a yiëë ɣän a jiɛc ɣä cä rɔ bi nyɔk luny jɔw. Yiëë mi cɛ jiɛɛn cä rɔ nyɔk luny jɔw. Kuɛ la ɣöö kɛ kɛn muɔ̱n. A jɛn tɛr muɔ̱ɔ̱n kɛn ɣöö mi tɛk ram mi bo̱o̱th yɛ mi mɔ kuäärun kä ca rɔ̱diɛn liŋ. Ca yɛ bi lo̱ŋ ruëc bi kuaykun bikɛ riɛw. Mɛ nɛn kuay Anyuak bikɛ te wi̱ni. Bikɛ riɛw kä ma ruac ma kuay Nuäär ma riɛw kɛ. A jɛn ta̱a̱ mëë kɛn ɣöö bia dun moc kɛ pɛl. Ciek la moc ji̱ kɛ tɔ̱a̱w. Ta̱a̱ kɛ ci dam ni gat kɛ ɣöö gat mɔ derɛ kään di̱t i̱. Okay. So kä Kuoth cɛ kɔn lo̱k. Kuoth Nhial mɔ kärɛ kɔn lo̱k. Kuɛ la Kuoth käri jak kɛ ɣöö ji̱n kä ji̱ bi la buɔc ɛlɔ̱ŋ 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 bi la buɔc ɛlɔ̱ŋ. Kuoth käri ji̱ bi la buɔc gari. Ciɛ män in tin tɛr kɛ tɛr tɔ̱ nak na tɔ̱ kɛ wuni kɛ tut. Kɛ tut cänä kɛ yɛ. Okay, män diaal bitkɛ. A cäŋ nɛ män Anyuak mɛ tekɛ ŋuan mɛ ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö nɛ mɔ bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Lakin la bitkɛ. Tekɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ ti jia̱ jia̱ ŋa̱ckɛ jɛ puc ɛn ɣöö dap bɛ yɛ lɔ̱ŋ. Dap kɛnɛ tɔ̱ɔ̱c bɛ kɛ kɛ pi̱eth gattä. Bɛ yɛ. Khususan ni nɛy ti kɔn ti tɔ single li tin bi duɔth single li kɛ kɛn nɛy ti ba ŋa̱c kɛn ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ bɛ yɛ. Thaban ɛ jɛn ta̱a̱ ɣöö lar yɛ ɣöö dhɔr kɛɛliwdɛ. Cɛ pi̱eth kɛ gua̱n jiäkni kɛ ɣöö däk Africa. Okay. Däk Africa bɛ wee moc kɛ mac, bɛ wee moc kɛ matɔl, bɛ wee moc kɛ matɔl, moc run kɛ ciaŋ nhökä. Cu ja bia run guany kä cu raan jiök ŋu mi naŋ ji̱ thi̱n. Mi naŋ ji̱ thi̱n a lia̱a̱du. A lia̱a̱dä. A lia̱a̱ Nuɔ̱ɔ̱rä. A lia̱a̱ Anyuak kɔ mi tɛk Anyuak kɛl mi ci yɛ nä. Ɛnɔ kä mi tɛk Anyuak mi yɛ näk bä ɛnɔ a jɛn na naŋ kɔn thi̱n kɔn diaal. Wä yɛ gibili a jɛn yiëë gin jiëë yiëë ti jia̱ jia̱. Ca go̱r gua̱a̱m tekɛ mal. A yɛ yiëë mi jiääk la go̱o̱r ni ma go̱o̱r ni gua̱a̱m ma thi mal. Kä bɛ nhɔk ɣöö bɛ yiëë raardiɛn mi bɛ wä miɛr piny. Kɛ ɣöö jɛn yiëë mi jiääk cä rɔ liŋ kɛ mal. Mi ci wee ruac yi bɛ jiök ŋum naŋ ji̱ thi̱n. Mi ci wee nɛn ɛ ku duɔ̱ɔ̱r lɛ gɔ̱r bɛ jiök ŋum gɔ̱r jiɛn kä thilɛ mi tɛɛrɛ kä thilɛ mi luäŋɛ. Kɛ ɣöö yiëë gua̱n jiäkni luäŋɛ ni ɣöö bɛ yiëëku bɛ kä bath. Ci thua. Mɔ run kɛ ciaŋ mi gɔaa. Mɔ yɛn nɛy ti go̱o̱r bia pal. Pal ikä neni. Cu ja bi pal mi thilɛ mi ŋäc yɛ. Okay. Cäärni Kuoth cɛ i̱ moc kɛ tet kä cɛ i̱ moc kɛ wi̱c. Kä cɛ i̱ moc kɛ ŋi̱th. Kɔn diaal mɛ ta̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ thilɛ ram mi cɛ päl ɛn Kuoth ni cɛ pa̱r wi̱i̱ cäŋ nɛ mi̱em kɔn tin cɛ kɛ pa̱r wi̱i̱ kuɛɛn kä kɛn diaal. Kɛ Kuoth Nhial cɛ ti diaal cɛ kɛ pɛy kä kɔn. Cɛ kɔn pɛy kä ti diaal thilɛ mi dee Kuoth nyɔk go̱o̱rɛ nyɔk. Kuɛ la ɣöö ji̱n mi ci thiey a ci Kuoth ciɛ thiey ciɛ thiey kɛ lɔɔdu la neni. Raan a bi jɛ kac kac nɛ ŋän kä ŋä mi cɛ Kuoth ciɛ ciɛ thiey a cɛ i̱ käm ŋä. Okay. Kuoth la tɛk kɛ ɣöö ji̱n bi liep. Tɛk lɔ tɛk kɛ ɣöö bɛ ilɛ jiö no bɛ idhal nɔ mɛ cɛ jiö no bɛ idhal. Kɔn ti diaal canɛ kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ ɣöö yes yes yes. Lazim bɛ ilɛ moc mɛ gäci mɛ dɔ̱ŋ bi lɛ ca̱r thi̱n kɛ ɣöö bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ bi ɛ luɔ̱ŋ adi. Bi luɔ̱ŋ ni yɛ kɛ cut kiɛ bi luɔ̱ŋ kɛ kɔc lɔaac. La tɛk kɛ ca̱r mɛ dee na kään ci bum nɔ wä na ko̱r. Okay. Tɛk kɛ ca̱r kɛl mɛ kään na. Okay. Kɔ te yɛn kɛ pɛl ciɛ wä rin gaat ti ti̱ni ɛ tekɛ ɛnɛ ɛ tekɛ ɛnɛ. Dɔ̱ŋ nɛy ti kɔn in te rɛy juac ni nɛ kɛ kɛ buɔth. Kiɛ thil kɛ gua̱a̱c cieŋä. Kɔ yɛn ca yɛ lar pɛl pɛl diaal ɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r ca lar thil ram mi ci la ruac. Kɛ yɛn Gambɛl ni. Ɛn kä ŋä min dee lar ɛmän ɛ la ruac ni kɛn. Kuɛɛrädun ti kä lac bi di yɛn wuni. Okay. Ɛ ken ɛ ni ben in te di lɔcdä tɛrɛ yiëë kä Kuɔth thil mi bä la̱r yɛ. Ci Kuoth ŋäth lɛ dhɔŋ kɛ kɛ run ti̱ti̱ni thil kɛ kɛn päth ti̱ti̱ni. So a män a kɛ la ruac ni kɛn a ruac ni män. Kɛ ɣöö män ɛn jɛn ciek ɛn la te rɛy köl kɛ ɛn jɛn ciek ɛn la pi̱th ji̱ mɔ kɛ ɛn jɛn ciek ɛn la daap ji̱ mɔ. Mi ciek kɛnɛ wut cikɛ tɔ̱ɔ̱c rɛy dhaŋä. Ɛŋa ni la wä duɔth kɛ cuɔ̱c ɛ ciek. Bɛ ruet kɛ taap kä lät ji̱ kuän kä thäl ji̱ kuän kä lät ji̱ kä te diaal. Gɔaa ni ɣöö te diaal ba kä ka̱m män lɛ a run ɛlɔ̱ŋ yɛn wuni. Kɛ ɣöö ta̱a̱ nan tek yɛn te di cia wä gaat thilɛ pɛl. Thilɛ ram mi lɛl a yɔal. Kä cuɔr wi̱i̱. Ci dee wi̱i̱ kɛ ɣöö tuut mi cik ji̱. A tuut mi cik ji̱. A tuut mi cik ji̱. Ko̱r tuɔt ba tet ji̱ ŋa. An kä ŋä tekɛ mɛ cä gɔ̱r mi nan tekɛ wut kɛl kä guɛy yɛ ɣöö buɔc ɛn jɛn buɔc Gambɛl. Ruacä kɛ jiɛth lɔaac kɛ jiɛth ni lɔcdä kɛ cä lar ɛn ɣöö a Gambɛl mi nan thilɛ wuni. Kä duŋ mi tekɛ wuni ci gaat dee ga̱a̱y. Tekɛ plan kɛl mi la kua plan. Mi cia dee nyuur kɛ kui̱ kumä. Kä bia nyuur kɛ jɛn Anyuak. Mi cia nyuur kɛ jɛn Anyuak bia jɛ lat kɛ lat go̱l ca dee ca ni ɣöö ba jɛ la com kɛ ni ciaŋ. Tha̱a̱ŋ wuni te di nyuɔ̱n kɛ kɛ muɔc kɛ support män. Yɛn män wuni cakɛ bi nyɔk muɔc support nyɔk. Cakɛ bi nyɔk muɔc support kɛ mi ci wut mi ci muɔc kɛ support bɛ nyuɔ̱n. Nyuɔ̱n ɛnɛ mi nanɛ bɛ lat cɛ iluɔ̱ŋ ɛlɛnɛ. Okay. Duŋ mi ca i̱ kulɛ päl li̱i̱ ta̱a̱ kɛ nan la jal kɛ ji̱ päl ga̱a̱y. Cär ta̱a̱ kɛ tek ŋumɛ. Ɛn ga̱a̱y mi jiäk ni kɛ kuɛ̈ɛ̈dä mɔ män tätdä mɛ ta̱a̱ kä UK. Mi ka rɔɔdä rialikä bä rɔɔdä rialikä kɛ la puɔ̱nydä ŋän nyɛ ruac a bä rɔɔdä rialikä bä rɔɔdä rialikä. Thilɛ mɔ dee mɛ gɔaa. Thilɛ mɔ dee mɛ gɔaa. Ɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdä rialikä. Example irɛ ta̱a̱ kɛ danɛ la ta̱a̱ kä Kakumɛ. Mɛ wa̱a̱ kä Kakumɛ. Wa̱a̱ kɛ yio̱o̱k kä te wa̱a̱ wä jiäk rɛy ki̱rä kä Jubɛ. Jalɛ kɛ yio̱o̱k te 100, 100 ciɛ rɔɔdɛ yakɔ bɛ rɔɔd dieth kɛ ɣöö ŋän kä ŋä. Aŋä ram la nhɔk bä business mi tɔt bä la̱t. Mëë cop kä Kakumɛ thilɛ ɣöö jal kɔ ca̱ŋ ruet ca̱ŋ jiök ji̱n mɛ ca ruet kä rɛw kɛ la ci thuɔ̱k ci jiääk. Cuɔ cop guic bä ɣöö cä jiääk kɛ kɛn gaat kä da̱ŋ rɛw ti kɔn cië dap wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cuɔ cop kä Kakumɛ. Latdä ci̱cä. Kɔ a wekɛ kɔ a däk kuɔ mi yi pa̱a̱t kɛ nɛn kukɛ lɛ bo̱r la ga̱a̱c na kɛ ŋa. Okay. Kä ruetdä. Ciɛ ni mi nan yuɔc tuɔk kɛ mi lɛl kɛ bek wä. An puɔ̱nydä duelä la tekɛ duel kɛn a diɛni. Kɔ canɛ telephone ina la canɛ telephone te 30 tekɛ duelä kɛn diaal. Pen rɔɔdä niɛn kɔn a gatdä min tɔɔr inan. An bä guic nani cubani kɔ cubani kä kä ti dir. Okay. Bi wuni ben bikɛ ben kɛ go̱o̱r kɛ ba duel ba wuth kɛn kɛ atɛlɛ kɛ atɛlɛ. Okay. An la muɔni rɔɔdä döl la wä tɛɛr ko̱r. Thilɛ ram mi luäŋä. Mä cä raan bok kɛ ɛn jɛn kä mä ka̱y bok la bok kä duɔ̱ɔ̱r kä bä cop wa wo̱o̱y wo̱o̱y buɔ̱ɔ̱dɛ wa̱a̱rɛ i̱ duëël. Kä ka la̱tdä mëë ka̱p cuɔ̱ŋ kä ɣän kä ŋä ɛ köö tɛk ɛmɛ bi ŋäc jakɔ pen ŋä niɛn. Cä niɛn köö bä ci cɛ kɔ kä cä niɛn köö bä te diaal tin go̱o̱rä bä go̱o̱rä bä gaat kä ti̱ni bɛ kulɛ te duɔ̱ɔ̱r bä cam cä i̱ nhɔk bä milɛ bä lim. La kulɛ cuc ni ŋän kɛ kuël tin la go̱o̱r bi ben kɛ wäär. Ku ci ciek dee ben dee moc kɛ buɔ̱r. Okay. La cuc ni ŋän kɛ kuël. Mä cä guic bä rɛk dee bä gäk bä bi cuc kɛ luɔm. Tin bä tin go̱o̱r kɛ puɔ̱nydä te go̱o̱r kɛ puɔ̱nydä kä ŋän pay dap. Kä yuɔr rɔɔdä yieen rɔɔdä kɛ lar nɔ war rɔɔdä nyɔ ruet kä te kan mi̱eth bɛ bɛy. Go̱o̱r rɔ ji̱n ciek bi gaat kä tin bikɛ tit kɛ ciɛ wur mi ti kɛ plan. Okay. Ɣän kä ŋä la ta̱k kɛ ciɛn mä ya wen ɛnɛ lɛl kɛ kuurɛ mä la guɛy kɛ wuni diaal ba cop bi la jɔw rɛɛdä. Ciɛn la yiëŋ ɛ yiëŋ kä la tɛɛrɛ ko̱rɛ bo̱o̱kä kɛ do̱l bi ŋä nɛn ba carɛ kɛ do̱l. Kä nɛ ŋän panan ɛ ŋän panan nyɛ ruac mi ci gat luak kiɛ kɛt. Bäkɛ jiɔ cop kun tin mi wi̱i̱ nhial ɛ ben nhial mi wä wä dɛɛm. Bikɛ ri̱i̱ŋ piny gua̱a̱mɛ ba gaat kä ba kä luɛk gaari ɣä. A ŋuan ɔ ŋän kä ŋä bä li̱w kä yɛ cuɔ wur bo̱o̱n ɛ lɛt rädɛ. A bi na ben a wä ya ko̱r ya tuɔ̱ɔ̱c nyɛ ruac kä Kakum. Cä na jiɔ min lo̱k rɛɛk ɛmɛ cä rɛɛ thilɛ wut mɛ go̱o̱r mi bi cu lay a bɛ cu bi lay yɔr yɔr ni. Bä wur bä bä ni wutdɛ. Ko ɛ rɛɛdɛ ŋän. Go̱o̱r ɣöö bi ko̱r bi ɛ tɛr kɛ mi guiy kɛ ɣöö ji̱n kä ji̱ ɛn ɛmɛ ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɣöö. Kä cuɔ ko̱r ɛ tɛr mɛ yaŋä nɛn ɛ wut nuɔ̱ɔ̱r mɛ nɛn ŋä bɛ ŋä lɛ ɣɔr bä na jiɔ ciɛ maar ɛ rɛɛdɛ. Ko ciën te wi̱c cär bä na jiɔ nyɛ ruac ɛ rɛɛdɛ. Mä tɛr jɛ thuɔk buny ciemä cäŋ nakä jɛ wäär ba nän wi̱i̱ rɛɛdɛ. Ba nän gaatkɛ kä ta̱kä gaatkɛ rɔ lo̱kä cɔw ti nyieth Cä cɔw mi kuël go̱o̱r, cä cɔw mi gua̱n kac go̱o̱r, cä cɔw mi te rɛydɛ kɛ yiëë mi yiëë cä inhɔk. Yɛn män ta̱a̱ rɔ̱dun buɔ̱m. Mi la nɛn ŋän kä live video ciɛ cieŋ, ciɛ ŋän cieŋ mi buɔ̱r kɛ ŋän cieŋ mi puɔl puɔl. Kä ca ŋä camɛ wuni te ni kɛ wuni te yi kuɛn kɛ yio̱kä. Okay. Tekɛ wun ti yi kuɛn kɛ yio̱kä kä tekɛ wun ti yi kuɔth ni kɛn kɛn yio̱kä kɛ business dä. Komi ci lät kɛ business kä yi tekɛ yio̱w ci na kueŋ thi̱n bɛ tekɛ kuël. A raan cär kɔ bä tekɛ business kä ɣöö ŋän kä ŋä mi ci tekɛ cɔw mɔ nyuan bi kɔc guic ni gar naan cɛ dap. Gar in ci dap kɔ gar cɛ rɔ luäŋ kɛ dap. Mɛ wi̱i̱ gua̱n jiɛn kiɛ ca nɔmɔ ya wä nɔ jɛ mɔ. Kalas. Wuni kɔn cikɛ thi car. Cirkɛ thi car ɛ wuni. Ko duŋ mi tekɛ car mi la lat kɛ ciek dee li näk kä kɛɛl thilɛ cieŋ mi dee kuɛth kä media. Media mi lɛl ŋuan ɔ a ruac ni man. A ruac ni wut mi ci ku luäŋ ko la lat ni mi gɔaa, mi gɔaa mi bi gɔaa kɛ wec kɛɛliwdɛ. Yɛn dee yɛ dhal ɔ bia tekɛ meeting ni. Dee yɛ dhal ɔ bia ruac kɛ kumɛ, dee yɛ dhal kɔ bia du rol nɔŋ gɔaa ni ciaŋ bi yɛn bi wiee yɛ man. Wi̱i̱ yɛn yɛ män. Kä gabilɛ kɛɛl. Mi la dhɔm mi ciek bi ciek ran biɛ wä dhɔm kä walɛ bi gua̱ndɛ bä binä. Bi ciek biɛ wä dhɔm. Kɛn a nyuak ni län ni kɛn ko dhɔm ni kɛn. Dhɔm kɛ ɛŋu yia dhɔm ɔ. Lät yɛn plat ti giac giac lɔŋ yɛn wuni Gambɛl. An lɔɔdi la ŋän go̱o̱r ɣöö dee gat i̱ bi dap nɛ wuni Gambɛl in tädi cä i̱ cany ɛlɔ̱ŋ. Duundun luäŋ yɛn a luɔ̱m män. Kɛn go̱o̱r i̱ yio̱o̱ni kä män. A thilɛ cieŋ ma go̱o̱r wur Gambɛl kuɛ murkun kuɛ kä gaŋ nyeri. Cikɛ la buɔy kɛ lath wiarɛ i̱ luaak kuɔth kuɛ i̱ thiec in Kuoth. Kuoth ɛ yɛ ko̱r ku la tɛɛr kɛ na. Mɛ dee ni Sodom kɛnɛ Gomora kɛ mac kɛ kulɛ pɛn nhial ciɛ jiɛn. Ko cɛ guic ko näŋ na riɛn kä la̱t kɛ ler mi di̱t kä la̱t kɛ kac mi di̱t kɛ ciaŋ mi yiëë yɛ Gomora kulɛ dä. A jɛn däk däk ni Gambɛl mɛ ko Gambɛl tekɛ ko̱r mi di̱t mi ba tuuk ɛ Egypt. Mi kuɛɛl nɛn däk Khartoum. Mi wä thuɔ̱k kɛ däk Khartoum ko Khartoum ɛn jɛn dee Ethiopia dee rɛ kul moc kɛ dam. Liepɛ ni lia̱a̱ mi di̱i̱t ɛn jɛ jɛn Ethiopia. Ko luɔt kä jɛ. Yɛn kä yɛrdun kɛ yɛn ɛn Gambɛl ti kɔn cia go̱r bia ruac. Kɛ jɛn a nyuakni. Cäŋ a ba nambärun mɔ kɛ yɛn i̱ da̱ŋ wäl. Ba ram kɛl ba nä, ba ram kɛl ba nä. Ɛn jɛn thuɔ̱kdun thilɛ thuɔ̱k dee diɛ. An ci lɔcdä tɛ cieŋ mi ci ruac ɛlɔ̱ŋ. Cä ciötdɛ ca pa̱r wee. Thil mi di̱t mi dee lar lɔ̱ŋ kɔn tɛ gua̱a̱m mi go̱o̱r bä wä thi̱n. Kɔ thil ɛ com iŋa̱ diɛn ba ku la com kɛ ni yɛ kɔn kä kɔ man dapä ti kɔn la kämɛ kɔ ɛ ŋɛ̈ny kɔ bi kuëth. Ɛn jɛn ɔ bi ruac com mi bi lar. Ɛn jɛn ɔ duɔ̱ɔ̱p inan bi tëk kɛ yɛ ba lar yɛ. Kɔ dap kɛ ni yɛ kɔn kä kɔ kɔn man dap kɔn ni yɛ. Okay. Lat kɛ li̱w di tëk kɛ kɔ kɔn man. Bi ruëët bi te rɛy köli ba ji̱ ruëët amuɔɔr kɛ päth da̱ŋ bädäk kɛ päth da̱ŋ bäŋuan. Mani päth da̱ŋ bärɔw. Kä nɛn a ci dapɔ. Bɛ i̱ puɔ̱c, bɛ i̱ puɔ̱c, bɛ i̱ puɔ̱c, bɛ i̱ puɔ̱c, bi la na wur. Dee thil wur kɛl mi lɛl ɛ gueth. Thil ɛ gueth gueth kɛl. Tha̱a̱ŋkun ɛŋu mi naŋ ji̱ thi̱n, ɛŋu mi naŋ ji̱ thi̱n. Diet kä Ga̱a̱jaani kɛnɛ ni diet Ga̱a̱jaani kiɛ ci la ji̱ luaak Kuɔth. Githithni te ba bi ŋuɔ̱t. Okay, gɔaa jɛ kua̱ la riɛl. Ɛn ko̱r te dee ɛn jɛn dopdɛn thil dopdiɛn. Rial runi kä nɔŋ gɔaa ɛn wä gua̱n jiäkni cɛ pieth ŋotdɛ. Kɛn thuɔ̱k ɛ lia̱a̱. Yɛn bia ji̱ kuɔn ɔ, haleluya, haleluya, haleluya. Kuoth cɛ i̱ ka̱m ŋi̱thdu, cɛ i̱ ka̱m tetdu. Ɛn waŋdu mɛ ɣöö biɛ kulɛ nɛn duɔ̱ɔ̱r. Tetdu biɛ kulɛ ni duɔ̱ɔ̱r. Mi kiɛ rɛ lat ruac. Bia i̱ lat ɛ ko̱r. Mi cia i̱ lat kɛ ko̱r. Kä wɛɛr run Gambɛlɛ. Wɛɛr run Gambɛlɛ bia jɛ ka̱m Anyuak. Kuɛ la ɣöö Anyuakni yɛ liɛmä. Tekɛ ko̱r mi cia kɔc tɛɛr kɛɛl kɛ Ethiopia. Cuɔ yɛ na lɔ̱ŋ. Wä ki̱t ɛmɔ cuɔ rom kɛ ko̱r ɛmɔ cuɔ na dee na lɔ̱ŋ ɛn käŋ yuɔ passport yuɔ yɛ nyuɔth. Kap kaar biɛ. An jay yɛ ŋän wakä Gambɛlɛ. Cuɔkɛ jiök kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Cä jiök ŋän käŋ ciɛ ŋän raandun ŋän raan bä tiɛw. An ba ni kui̱ mä dɔ̱diɛn. Cuɔ ruac kɛ Arabi. Arabi ɛ cuɔ päth. Okay? An cuɔ ruac cuɔ Anyuakni tɔ̱tɔ̱ni cuɔ kɛ kään. Cuɔ kɛ kään kɛ jal in kulɛ jal kɛ ŋä kɛ cä ga̱a̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ŋän kä ŋä ba ŋä nä kɛl kɛ Anyuak kɛ ca buny yakä nakɛn. Okay? Cu Anyuakni tɔ̱tɔ̱ni cu kɛ kään. Cu kɛ biɛt ŋän cuɔ ruac. Kɛ guɛc yɛ puc ɛn ɣöö nakä nakɛ buny. Cä jiɔ passport jɛ mɛn ŋän käŋ ciɛ ŋän raan ro̱lun. Ɛ ŋän jäl mi ta̱a̱ kɛ rik kä te ŋua̱a̱ŋ kɛ ŋä kɛn. Kä tɛk gua̱a̱m go̱o̱r bä cop. Ɣän cuarɛ ŋä näk. Li̱em kä cuɔ yio̱w duɔl. Ɛ wä ba kulɛ ka̱m jiecni cuɔ da ka̱m mual kɔn diaal riek mi di̱i̱t kä ŋän kuec thok. Ba duɔl lat bä na jɔc cä i̱ ŋäc. Yɛn kä yɛ muac run kɛ ca̱r. Ciɛ ɣöö jɛn ɛ Gambɛlɛ ɛ bɛ ɛ kɛ la ciɛ ɣöö tekɛ Jesus mi bi yɛ kän. Ɛ Jesus nɛ rɛy rol to̱o̱kiɛn nɛ rɛy rol to̱o̱kiɛn kɛn tek ko̱ri tädi. Israel tekɛ ko̱r. Okay. Tekɛ ko̱r ti ŋuan. Go̱o̱r bi rot kän kɛ ta̱a̱ kɛn tekɛ ji̱ ruacni. Cä i̱ go̱o̱r nɛn tekɛ wut Gambɛl mi bi la ruac. Dhɛ min ji̱ a nyɔk cuarɛ gaat cuarɛ kɛ näk. Ko̱r tekɛ ko̱r mi bi tuɔɔk lakin cuarɛ gaat cuarɛ kɛ näk. Palɛ gaat. Palɛ män. Ko̱run ba mänkun ba kɛ lɛ päl. Palɛ gaat ko̱run ba gaatkun ba kɛ päl. Wut mi nhɔk jɛ ko̱ ba ŋuɔt a ruacdɛ. An cä dee pa̱a̱r ko̱ tekɛ wut mi dee luäk. No. Thieth ɛmɛn kɛ luäk wurä. Ko̱ cardiɛn ka̱m yɛ. Kɛ tëë wal tëë ca la̱t. A kua̱r tëë ci wun ɛn wal. Ko̱ nɛy tin li̱w ti kɛ yɛn cabapni. Cabapni Gambɛl Nuäärä kɛ cabapni Anyuak. Kɛ di̱el tëë ca thac ni wal. Gambɛl mɛ ciɛ bi cieŋ mɛnɛ kɛn Anyuak bikɛ cuuc. Bikɛ cuuc ɛ ba thuɔ̱ny ɛn kɛn. Cikɛ bi tekɛ Gambɛl ɛmɔ. Gambɛl ɛmɔ go̱o̱r yɛn diaal kulu. Go̱o̱r yɛn diaal. Kɛ bi gua̱a̱th ben. Bia buɔ̱ny bia ilɛ luäk kɛ ko̱r mɔ, ko̱r di̱t bɛ tɛɛr kɛ gua̱a̱m a binä. Thilɛ ram a bi duɔth Nuɔ̱ɔ̱r mi wa wä juɔc kä Gambɛlɛ. Ɛn jɛn Anyuak ca bi nhɔk. Ca bi nhɔk ɛ Habash. Kä kɛn kɔn bä la riɛ. Ɛn kä ŋɔ thil ŋä raan mi nhɔk kä thil ram mi lo̱o̱k gölä. Yɛn diaal kul nhɔk yɛ. Okay. Kuɛ la ɣöö ŋän kuën ni yɛ. Kɛ ŋun tin bi tuɔɔk run kɛnɛ muɔlä. An carɛ kɛ panan kä cär mi ciɛ ŋän panan. So ŋän yiëë mi jäl jɛn. Mi la tek ɣöö a lär na lär mëëdan cɛ jiöny Gambɛlɛ mɔ lueek kuny ti ti thi̱n tɔ kɛn diaal bikɛ piɛt kɛ gua̱a̱m a benä. Kä bikɛ ji̱ piɛt thil luaak Kuɔth mi ba thiec ɛlɔ̱ŋ. Luaak Kuɔth ɣöö bi mi gɔaa bi ɛ lär kä na. Luaak Kuɔth ɣöö ji̱n kä ji̱ bi te diaal bikɛ nɛn mi tekɛ mi go̱o̱r bi tuɔɔk run. Bia la̱t bia ɛ la̱t ci ɣöö bi na pal ba. La̱tdɛ bia run ja̱k kɛ tim. Ɔ tim ɛmɛ ɛ jɔw kɛ tim luaak Kuɔth ɛmɛ. Ɛ nɛy tin ruac kɛ bia dun wä kɛ Anyuak ni ruac. Ɛŋu mi tɛɛrkɛ? Ɛŋu mi go̱rɛ? Mi go̱r yɛn ni piny canɛ nyuur kɛɛl. Ɛ kɔn cieŋ cieŋ nyuɔr ni piny kɔn dhɔr kɛɛl lo̱r tɛk mac. Thilɛ gua̱a̱m bar na rɔ̱diɛn thi̱n. South Sudan gua̱a̱k mi ŋänɛ nɛnɛ. Ciaŋ nɛn pan mɛ cɛ bɛ ruac. Okay. South Sudan gua̱a̱k mi kɔn kɔk kɔn ji̱ bi tiɛw liɛw kɔk kɔ ja̱a̱ŋ. Kän jalabä kɔ juɔ̱ɔ̱c wuduni ti kɔn diaal kulɛ bakɛ gätdunu. Bi lɛ gɔaa ni wi̱i̱dun. Dhɔrun ɛ barka. Ethiopia derɛ gɔaa kɔ dee na riŋ rɛy pämni. Dee rɔ tɛ thar pa̱a̱m mi ci rɔ bar. Lakin kä bä tim thilɛ thar pa̱a̱m mi wä na thi̱n. Teni jɛn kɛ jɛn. Kä la nɛn kɛ na kɛ kacafa min ci tuɔɔk kä Junub. Min ya mɛn kɛ ɛ Uganda. Kä Uganda yɛ kɛ bi ɣɔr. South Sudan tekɛ ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ci ja̱ŋ ko̱r bi luäŋ rɔadɛ, ci nuɔ̱ɔ̱r ko̱r bi luäŋ rɔadɛ. Ŋä la nɛn ŋä la ruacä. Cu ja̱ biar run thok. Moc rɔɔdɛ kɛ mäth mi gɔaa nɛ ŋän kä ŋä ta̱a̱ kɛ mäthni kä tekɛ Anyuakni. La kään raan bä. Thilɛ riɛk kɛ riɛk mi di̱i̱t ɛ run kɛnɛ muɔlä. Bɛ kä wä jiɛ cäŋ kɛɛl. Kulɛ ma a yɛ duɔ̱ɔ̱r mi la̱t kɛ ciɛ te di mɛ nɛn jɛ ja̱ŋ run kɛnɛ muɔlä. Bɛ bi lɔcdɛ bɛ jiɛ. Kɛ gua̱a̱m a ben ɛ nuɔ̱ɔ̱r ti tɔ̱ni ku li̱w tɔ̱. Ca ko̱r bi luäŋ bi gua̱diɛn bɛ miɛɛr, ca ko̱r jɛ la bi luäŋ. Ko̱r jɛ la bɛ te di bɛ ko̱r bä tɛɛr kä kɔ. Takɔ kɛ mi di̱i̱t mi ŋɔ̱ŋ kɔ. Min di̱i̱t inan ɛn ci li̱c cɛ käp. Ɛn yɛn ɛn cɛ kɛ joc cɛ gaar yɛ bä kɛ riey. Yɛ kɛ bä kɛ riey yɛ kɛ biɛt. Thiaŋ yɛ kɛ joc ja̱a̱t dämuɔrun. Ni Uganda. Kɛ bɛ na bɛ ɣɔr kui̱ bä tiɛw kuam. Kɛn i̱ biɛt ni ja̱a̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri thɔl kɛn wä ko̱r. Wa wä jiɛ ji̱n nuɔ̱ɔ̱r lɔkä. Wa wä jiɛ ji̱n gaja. Wa wä jiɛ ji̱n lɔa. Ba i̱ käp ba i̱ dhuɔm rɛy ko̱r bi wä ni kä i̱ li̱c. Wi̱i̱ ko̱ru tɛɛr wi̱i̱ wä li̱w thiran bi kuën ciek. Muɔcdun kɛ ruac mi gɔaa. Ruac ni ti gɔw bi RBM bä rɔ ka̱p cuɔ. Ca ɣɔn kɛ ruac te diaal lɛ la̱r yɛ. Ruacɛ kɛ kum, ruacɛ kɛ adi. Kɛ ɣöö bɛ yɛ naŋ kɛ tɛyaari mi a yɛ dhal tɛyaari nyuur guäth kɛɛl. Bi raan liaw kak bɛ wä kak ɣän. Kä nɛn kɛ yɛ, kä nɛn kɛ yɛ rɛy pämni. RBM la jäl ɛn la nɛn kɛ yɛ. Ɛn walɛ ca arabia mi ca päth bia dun nyɔk biɛt. Lɔcdun tɛ thi̱n. Yɛn ji̱ käny dɔaar lɔcdun cärɛ puc. Ɛ kuɛ mänkun jak kɔ bi dap ni lɔɔr mɛ. Cär yɛn dietkun kɛn wi̱ni. Kɛn ni yɛn diet ji̱ käny dɔaar. Mɛ bi diet lɛ ruac ba lɛ liŋ bi nɛ nyuur bi nɛ diaal bikɛ nyuur. Thilɛ diet ti diaal lɛ kuany ti dee lɛ wä a cäŋ wä kɛ wä li̱w dee wä kuany dee kɛ jiɔ go̱o̱r kɛ nɔ mal. Ma thilɛ mal kä lat yɛn ɛn gua bia lat kɛ lat bia jiɛ. Na bi cäŋ a ba kuën ni dun nin bi cäŋ a ba. Bia tim ni pay. Ci arabia ca päth. Kä ŋäc yɛn ɛ ɣöö ba päth arabia nan ya päth bia dɔ̱diɛn bia dun nyɔk käny jɔw läŋ. Bia lip nɛ pay ɛn te di nɛmɛ wi̱du ruëyɛ. Yɛn Gaajaak. Yɛn wuni Gaajaak. Yɛn diet Gaajaak. Yɛn cɛ cany ɛlɔ̱ŋ. Dee dhal a diet kɛl. Mi lɛ gat lɛ luek a thil arabia bi jiɛn. Mi ci kua̱rkun ci ku nyuɔ̱n. Ni ciaŋ ba ku la bi la ruac ni yɛn kɛ gabilɛ kɛ. Tɛkɛ ɣöö ba lat kɛ ruac ni gɔaa kɛ ruac pɛli tɛthin. Tɛkɛ ɣöö ba lat kɛ ko̱r bia lat kɛ ko̱r gua̱a̱ wethin. Ɛn kɛn a nyuak ni dhom ni kɛn. Luäŋ yɛn ni dhom män bia dhom ni män a jɛn luaŋ. Mi ciɛ ji̱k dhɔm mi nyal ɔ bia dhɔm bia moc kɛ gar kä ci gat ci bi luäŋ a gaŋ run kɛnɛ muɔl ci bi luäŋ a mi̱eth kä ciɛ run gam. Luäŋ yɛn ni ɣöö camɛ ni car. Mäth yɛn ni kɔaŋ. Luɔmɛ ni män luɔmɛ ni gaat. Kä thilɛ mi gɔaa mi lar ɛn a gɔ̱a̱r ɛ ŋän gɔ̱r mi ciɛ jiɛn gɔ̱r. Gɔ̱r ji̱ käny gɔ̱a̱r wee gɔ̱r kɛ nɛn kɛn ti kɔn la gɔ̱r yɛn la luɔc yɛ nyinkun mi ci rier na nyuɔnä. Tur mi gɔaa mi te cul mi gɔaa biɛ jiɛk ruac na nyuɔnä kä kɛ tur ɛn ti kɔn dee yɛn ko̱r tɛɛr mɛ tɛɛr ko̱r kɛ wuni nuɔ̱ri yaŋ ni la nɛn kueth kɛ. Kä ca ŋä duee ya lɛc kä ti ca ka̱m raar tɛɛr ko̱r cän diɛɛr. An cä diɛɛr kɛ mi yär puɔ̱nydä. Diɛɛr kɛ mi yär wec kɛ li̱wdɛ kun a lɛ cieŋ kɛ ciaŋ mi jiɛ run an jiɛ yɛ lubath. Dee tutkun dee kɛ la boy. Thil yɛ ŋi̱th marwai dɔ bia car. Mɔcdun bia la car. Ran la gaŋ wecdu nɛn ciek mi la gaŋ wecdɛ. Bi ciek la pal pieth gatdɛ bɛ ga̱a̱y bɛ ga̱a̱y bɛ ga̱a̱y mi pieth gatdu. Bi män ɔ ci gat ku ci wä nhial män kun ba kɛ ba yɛ dap gat puc. Kuɛ luɔmdiɛn kuakɛ pal. Cuɛr män lɛl a go̱r. Kɛ mi wi̱i̱ lɛ wä di̱t run kɛnɛ muɔl ba ilɛ wä nä. Palɛ kɛ cuɛr män lɛl a lum. Män in ŋi̱er cuɛr kɛ go̱r kuɛ te lɔr. Na yar diɛn yar diɛn yar diɛn gaŋ. Ɛn a wee tɛ guam wasin. Thank you, bye.